Mienh muoz-doic, ih zanc meih mangc gaax zaangc, mangc gaax zaangc. Fai mienv waac, hnangv Iu-Mienh nyei dorngx zoux nongx gaax zaangc, fai mienv waac. Mienv waac se gaax zaangc, mienv waac se gaax zaangc. 免听懂。 听懂 nyei fin-mienh, fin-mienh maiv hiuv. Dorn yaac maiv hiuv. Kungx zaangc jiex gangh hiuv. Dorn yaac maiv hiuv. Kungx zaangc deix zaangc deix ganh hiuv hnangv. 免听懂 nyei fin-mienh maiv hiuv. Dorn yaac maiv hiuv. Kungx zaangc deix ganh hiuv hnangv. 免听懂 nyei fin-mienh, 听懂 paradise 天堂, fin-mienh is angel 天使. Fin-mienh maiv hiuv, dorn yaac maiv hiuv. 他哪有点知道？ Kungx 就是光, 光 zaangc deix, zaangc deix, zaangc deix, zaangc deix ganh hiuv hnangv, ganh 就自己 himself hiuv. Zaangc deix 是 God, God, God. Zaangc deix 写成上帝，perfect, perfect in 客庄，perfect, perfect zaangc deix, zaangc deix. 免听懂 nyei fin-mienh maiv hiuv, dorn yaac maiv hiuv, kungx zaangc deix ganh hiuv hnangv. 只有他的爹爹自己知道嘞。 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的泰国地，兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，有面莫带烟海荡，罗浪前面带竹芒，啦啦啦。